Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru ka Gaza yi tshama yi sukile ku hava kurhula Tshinya vantshwa udye biriviri naswona u le ku anguleni ka nkandziyiso wa minijere Philani hi ta tsundzuka leswaku loko minijere Philani va ha ku xava xipandzamananga va endli nkandziyiso va karhi va yevula vafana va ka Mageba laha a va yevula Gagashi mfana wa Phawa va tlhela va patsa na Tshinya vantshwa se swi tikomba Tshinya vantshwa mhaka leyiwani a yi fikanga kahle eka yena hi ku na yena u endli nkandziyiso a karhi a yevula minijere Philani hi ta va ha wu tsundzuka nkandziyiso wa minijere Philani loko va yevula Gagashi xikan'we na Tshinya vantshwa so Tshinya na Gagashi na n'wina van'wanyana mi tshembaka ku lorhi ta xicwa loko mi xava Mazda wo fana na Tshinya vantshwa pfukani molorha swi nge endleki sweswo so xitulu lexi kahlekahle a ni fanele swi hleketa ni nga xi nyiketa Tshinya vantshwa cause ani happy hi bangi xitulu movha yi famba hi xitulu xa bangi xitulu u sayiwa bangi xitulu ringana swi ka Mageba ku na vanhu se Tshinya vantshwa na yena u dye biriviri naswona u le ku anguleni a kombisa leswaku ri minijere Philani va nga n'wi toloveli a hi voneni nkandziyiso lowu ya mi byela Philani luya wa xinengani ku a nga ni tolovele ku tlula mpimo ende ha swi tiva ku na mali liya ya patu yi nga huma a nga ri mali ya patu Philani va hanyi va ya va n'wi rhume a tihunyini hi xikepani a ya wa hi tidonki ehenhla ka tshuka se yi cinca hi madokodela na maphorisa hi vitsotsi va ku i mali ya patu hina to tala ngota we nga tikhoma Philani loko ha lava ku ya mahlweni ni ta ku vavisa